Чӑваш Ен инвестици илӗртӳлӗхӗпе Раҫҫейри 85 регионтан иккӗмӗш вырӑнта. Анчах та ку ҫитӗнӳ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫак кӑтартӑва малашра та упраса хӑварас тесен пурин те ырми-канми тӑрӑшмалла. Инвестици климатне лайӑхлатасси пирки паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе усламҫӑсем пӗрле пухӑнса калаҫрӗҫ. Ларура сӳтсе явмалли ыйту чылай пулчӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансем кунашкал тӗлпулусенче ҫӗннине нумай пӗлетпӗр теҫҫӗ. Пӗр-пӗр хыпара илтменни чылай чухне услам тӑвакансене ӗҫлеме чӑрмантарать-и? Паллах, ҫакӑн пек мероприятисем пире питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн патшалӑх пире укҫа-тенкӗпе пулӑшать пулсассӑн та тӗрлӗрен субсидисемпе. Анчах та информаци пулӑшни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мана питӗ, конечно, кӑмӑллӑ. Эпир малтан та пӗчӗкрех хӑяс чухне халь пӑртак ӳсессӗн те пире пӗрмаях чӗнеҫҫӗ тӗрлӗрен совещанисене, фермерскисене, переработка тӑвакан ҫӗре. Мӗншӗн унта нумай пире илетпӗр. Пире аталанма пулӑшать. Предпринимательсем чылай чухне ӗҫ хучӗсем пуҫтарса тӳре-шара патне чупмаҫҫӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче чылай ыйтӑва татса параҫҫӗ. Предпринимательсем хӑйсен организацине регистрацилеҫҫӗ, грант илмешкӗн заявка та хӑвараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ усламҫӑсен вӑхӑтне самай перекетлет. Предпринимательсем валли патшалӑх пулӑшӑвӗ портал та ӗҫлет. Унта, сӑмахран, усламҫӑсене хӑйсен предприятисене регистрациленӗ чух ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Электронлӑ майпа ӗҫлеме меллӗрех пулнине налукҫӑсем те палӑртаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен фирмӑсене тӳрех палӑртма май пур-мӗн. Вӗсем малашне тӗрлӗ аукциона хутшӑнаймаҫҫӗ. Ларӑва пухӑннисем кунашкал тӗлпулусене тӑтӑшах ирттерме палӑртрӗҫ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.